Við ætlum að fjalla áfram með mál Karls Vignis Þorsteinssonar sem virðist hafa verið afar útsmoginn í aðferðum sínum við að komast í tæri við fjölda barna, meðal annars byggði hann markvisst upp traust á sér með sjálfboðastörfum og hjálpsemi. Í þætti kvöldsins lítum við á þær aðferðir sem hann beitti helst til að komast í þá aðstöðu að geta brotið af sér. Við rýnum ennfremur í viðbrögð hinna ýmsu stofnana samfélagsins sem komu við sögu í máli Karls og fáum viðbrögð bæði innanríkis og velferðarráðherra sem telur velkoma til greina að skipa sérstaka rannsóknarnefnd brot Karls og hvað brást á þeim 50 árum sem hann gekk laus. Telma Ásdísardóttir frá Drekaslóð verður ennfremur gestur þáttarins og til okkar koma tveir þolendur Karls Vignis, þeir Gunnar Hansson og Hilmar T. Guðmundsson. Þeir munu ræða þá þöggun sem átti sér staði í kringum brot Karls og hvernig hægt að nýta svona alvarleg mál til uppbyggingar fyrir þolendur og samfélagið í heild. Karl Vignir Þorsteinsson virðist hafa verið, eins og áður sagði, útsmoginn og óþreytandi að finna aðferði við að komast í tæri við börn. Hann var markvisst að því að byggja upp traust með góðgerðastörfum og umhyggjusemi í framkomu. Hann lokkaði til sín börn undir ýmiss konar yfirskyni, meðal annars mun hann hafa nýtt sér auglýsingar í æskunni eftir pennavinum. Við skulum nú skyggnast inn í þær aðferði sem hann er sagður hafa beitt við brot sín. Auk þeirra fórnarlamba Karls Vignis sem hafa stigið fram og sagt sögu sína í þættinum í vikunni hefur Kastljósi borist ógrinni tölvupósta og frásagna símleiðis af kynferðisbrotum hans. Út frá þessum lýsingum hægt að gera einhverja mynd af aðferðum hans við að lokka og komast í tæri við börn. Af starfsferli Karls má sjá hvernig hann hefur alla tíð komið sér vel hjá kirkjum, líknarfélögum og í sjálfboðastarfi og notað hvert tækifæri sem gafst til að starfa með börnum. Í krafti starfa sinna og þess traust sem hann virðist hafa byggt markvisst upp með góðgerðastörfum, virðist hann hafa notað nánast hvert tækifæri sem gafst til að leita á börn sem báru traust til hans. Hann braut gegn mér í sumarbúðum aðventista í Hlíðardalsskóla þegar ég var 11 ára gamall. Þá sá hann listasmiðjuna og gekk undir nafninu Afi, segir drengur sem veiktist í sumarbúðunum og segir frá því að Karl Vignir kom þá inn á herbergi til hans undir því yfirskyni að segja honum sögu og hafa ofana fyrir honum, en braut á honum í framhaldinu. Fórnarlömb Karls hafa greint frá því hvernig hann notaði sælgæti til að ná sambandi við börn, til dæmis á Kumbaravogi, og í samskiptum við drengi sem unnu við töskuburð á Hótel Sögu. Þar reyndi hann að vingast við þá, kalla þá á einkafundin á Mímisbar til að ræða ýmis mál og kynnti þá með lofvörðum aukavinnu og peninga. Hann birtist mér sem óskup ljúfur náungi, hann gaf sig reglulega á tal við mig og gaf mér meira að segja frímerki sem ég á ennþá. Þetta þótti mér örlæti á sínum tíma, segir einn drengjana. Stundum kom hann aftan að drengjunum á hótelinu og kýtlaði þá. Þá reyndi hann að höfða til þeirra sem eldri voru með spennandi tónlist, áfengi og sígarettum, bauð þeim ítrekkað heim og sagðist eiga fullt af tímaritum sem tengdust áhugamálum þeirra, íþróttum og slíku. Hann mætti mér oft á göngunum fyrir tilviljun og var í alla staði vingjarnlegur maður, alltaf í góðu skapi, syngjandi og trallandi. Við töluðum oft saman heima og geima. Svo stakk hann einu sinni upp á því, fórt ég kæm ekki í heimsókn til hans og við hlustuðum á smá tónlist og sæjum vídeo og svo framvegis. Einn sem fór með honum heim til hans fekk ekki að sjá nein íþróttatímarit eins og lofað var, heldur sýndi Karlónum aðeins gróf klámblöð og neitt hann svo til að koma við sig. Hann lokkaði drengin í liftur og geymslur á hótelinu, þuklaði þá eða kisti og rétti þeim svo peninga á eftir. Þá virðist Karl hafa nýtt sér pennavinna auglýsingar í barnablöðum til að komast í samband við börn. Kastljósi barst frásögn af því að á 9. áratugnum þegar Karl var fertugt hafi hann staðið í bréfaskriftum við 13 til 14 ára dreng og boðið honum heim að skoða plötusafn sitt. Hafði hann náð sambandi við drengin í gegnum pennavinna auglýsingu í æskunni. Karl virtist umhyggjusamur og kærleiksríkur í framkomu út á við þrátt fyrir nokkuð neikvæðar lýsingar á útliti hans. Kalli var lítill, feitur og másandi, næstum dvergur að stærð og með útstæð augu, ekki sérlega frýnilegur, en samt eins og ég sagði áðan oft sympatískur og ég man hvað hann gat verið umhyggjusamur. Hann hefur líklega átt auðvelt með að nálgast undir menn sína, okkur pikkalóana, á svona vinagrundvelli sem gerði svo illt verra fyrir þá sem ekki voru nógu viljasterkir þegar hann breyttist í skrýmslið sem þurfti sitt. Þá hafa borist ábendingar að Karl hafi verið í slagtogi með öðrum þekktum barnaníðingum og þeir skipst á nöfnum og myndum og hafi stundum hjálpast að við tælingar. Sum brot Karls voru langvarandi og segja þolendur þeirra að Karl hafi gerst sífellt grófari í brotum sínum gegn þeim eftir því sem árin liðu. Fórnarlömb hans af báðum kynjum og ekki eingöngu börn. Ungir menn í kringum tvítugt hafa komið að framfæri við Kastljós frásögnum af heimboðum og tilboðum hans kynlíf gegn greiðslu peninga, tóbaks og áfengis.
Frásagnirnar bera þess merki að Karl Vignir hafi fyrst og fremst notað þær aðferðir að koma sér í mjúkin, skapa traust og tæla. Þó eru líka frásagnir af beinni líkamlegri þvingun. Einn segir frá því hvernig Karl kallaði hann inn á netaverkstæðið í Eyjum, 9 ára gamlan. Þá stóð Karl á salerninu. Hann náði að grípa í hönd mína með vinstri hendi og togaði í mig. Hann togaði fast og þarna varð ég hræddur og barðist á móti. Ég náði að slíta mig lausan og hlaupa út dyr sem þarna voru rétt hjá. Þó virðist Karl ekki hafa þorað að brjóta á þeim sem voru miklir að vexti og sterkir, en hann stundaði það að fá drengi með sér í lyftuna á Hótel Sögu og stöðva svo lyftuna. Ég fer með honum í lyftu, þegar við erum komnir af stað þá slekkur Karl á lyftunni og leitar á mig. Mér brá mjög og hrinti honum leið frá mér og kveikti á lyftunni. Ég man að ég hvæsti á hann og það dugði til. Já, þarna sáum við aðeins hvers konar aðferðum Karl Vignir Þorsteinsson hefur beitt í gegnum tíðina við ofbeldis og óhæfiverk sín. 50 ára saga og ábendingarnar og upplýsingarnar sem við höfum fengið hér í Kastljósi frá því við fórum að staða á mánudaginn skipta tugum. Og hér hjá mér eru tveir gestir, tveir þolendur sem að stigu fram fyrir vikunni og sögðu frá óhæfiverkum Karls Vignis. Það er Gunnar Hansson og Hilmar T. Guðmundsson. Velkomnir báðir í Kastljós. Takk. Viltum svona aðeins að reyna að átta okkur á því hvernig er hægt að nota þetta alvarlega mál til þess að bæta samfélagið á einhvern hátt og þú vilt nú svolítið beita þér í þeirri umræðin fyrst kannski áður við förum í það hvernig líður þér undir þessu öllu, þú veist að þessu manni lengi hefur lent í honum en svo sérðu allt þetta umfang hér í vikunni. Já, sko, þar sem ég hafði komið fram áður með þetta mál, þá hélt ég einhvern veginn og ég hef búin að telja sjálfur með trúum að þetta yrði kannski ekki dvoða mikið mál í þetta skipti, sko. En ég verð að viðkenna að þetta hafði miklu, miklu meiri áhrif á mig en ég einhvern veginn bjóst við. Og ég þetta setti mig bara dálítið út af laginu. Og ég svona, þetta búið að vera rosa skrítin vika. Og sérstaklega þarna bara beint eftir mánudagskvöldið að Ég er eiginlega bara í dag að fara út úr húsi, sko. Þó svo að ég taki algjörlega fram að viðbrögðin hafa verið alveg ótrúleg og hérna ótrúlegu stuðningur úr öllum áttum og allt slíkt, sko. En þetta algjörlega hrærði í mér, sko. Mm. Þetta er búið að vera mjög skrítið mikið. Já, en hvernig leið þér undir þessu? Já, mér leið og sko skringilega þarna því ég fréttaði að þessi maður hafi komið að upp þennan mann hafi komist þarna á mánudagskvöldinu og hérna og eftir það svona fór ég kannski aðeins að rifja upp, ég var búinn að vera því núna síðasta sumar en þetta snerist nú samt bara í undrun vegna þess hversu langan tíma hefur tekið að stoppa þennan mann. Ég hélt að þessi maður væri einhvers staðar undir grænni torfu, sko, þannig að vegna þess að ég hafði ekkert hugsað út í það hann gæti að vera ennþá að. Og líka bara átta sig á umfangina og þetta er svo gigantískt að það bara manni fallast alveg hendur, sko. Já. Að það, ég vissi alveg að hann hefði haldið áfram og það var nú eitt af því sem að hafði nagað manni gegn tíðina að einhvern veginn að maður, það bættist ona skömmin að maður einhvern veginn stoppaði þetta ekki og ég vissi bara að það var ekki spurning, hann hefði haldið áfram. En að átta sig að því hversu ótrúlega stórt máli þetta er. Já. Það er líka með það sem fannst mér að fara svo skrítið er að frétta síðan það að Gunnar hafi sko verið með þetta í fjölmjölum fyrir einhverju ára síðan. Ég var erlendis þá, sko, þannig að ég misti alveg að því. Og svo skur, að þetta skuli síðan blossa upp aftur og jafnvel einhvern tíma lengra aftur í tímana sem þetta er að koma fram. Og það er eins og að enginn hafi kveikt á perin að tengja þetta saman að hann gæti verið ennþá að. Nei. Og það fannst mér rauninni merkilegast við þetta. Já. Það er ótrúlega sorglegt hvað hann hefur fengið að halda lengi af. Það hafa menn hafa notað orðið þöggun sem nú kannski ekki alveg nákvæmt orð en að einhverju leiti og sumpart er þetta líka það að hann kemur sér vel fyrir ákveðnu stöðum og í mörgum tilfellum vitum við það að þegar að kvartað hefur verið undan honum, þá hafa þeir sem að stóðunum næst ekki vilja að trúa. Hvernig upplifir þú þessa þögn? Ég meina það er náttúrulega eins og við vorum bara að horfa á hérna núna áðan í þessari samantekt að það þjónar hans tilgangi best að akkurat vera komast inn undir hjá fólki með því að vera viðkunnalegur og næs og ná börnunum þannig.
og því miður eru svona barnaníðingar, þeir eru ekki eins og oft í hérna bíómyndum og svona að maður sér það ekki á þeim út á götunum, maður síður sér sko. Og það er það sem að gerir þetta svona hættulegt og já, hann hefur greinilega verið mjög fær í því að vinna traust fólks. Og ég átta mig ekki alveg á því hvernig hann kemst upp með aftur og aftur að vera gómaður en einhvern veginn samt geta haldið bara áfram á næsta stað. Það bara er algjörlega, það er, við þurfum líka, ég hef pælt svo rosalega mikið í þessu núna, ég er svo hrættur líka við, það blossar náttúrulega eðlilega upp mikið reiði og hérna viðbrögð fólks er náttúrulega mikið undrun og reiði og það er mjög skiljanlegt. Ég vona svo innilega að það mun ekki stjórna því hvernig við förum í gegnum þetta, af því að reiðin er bara mjög erfitt afl, það bara hún springur einhvern veginn stjórnlaust út í loftið sko. Við þurfum bara, þetta er svo rosalega djúpt mein og það er eitthvað sem að hefur komið mér alveg ótrúlega óvart, hvað margir hafa haft samband við mig með einkaskilaboðum á Facebook, það sem að fólk er að opna sig alls konar mál og þetta eru jafnvel vinir mínir sem ég þekki og eða fólk sem ég þekki ekki neitt og þetta virðist vera svo ótrúlega útbreitt og auðvitað er hræðilegt þetta stóra mál með í kringum Karlvigni en það eru bara svo miklu, miklu fleiri mál og við verðum einhvern veginn að geta bara sem samfélag tekið á þessu alveg von í grunninn, sko. Það er ekki nóg bara að stinga svona hérna, manneskjum von í einhverja svarta hólu og loka og læsa. Við þurfum að geta tekið á þessu hvað er það sem orsakar þetta og hvernig getum við varið börnin betur og sem betur fer virðist vera út frá þessari umfjöllum sem hefur farið að staði þessari viku, þá hérna, þá eru til dæmis tveir menn eða ekki gómaðir í dag sem hefðu mögulega ekki verið gómaðir annars, þannig að umræðan á þennan hátt hefur virkað mjög vel. En ég vona svo sannarlega að okkur standi gæfa til þess að komast á réttan hátt í gegnum þetta og læra á þessu. Hvað segir þú um þessa hérna, þöggun og það hvernig við getum notað það að horfa á þessa rosalegu neikvæðu atburðarás sem hefur verið í kringu þennan mann í gegnum áratugina til einhvers góðs? Hvað eigum við að læra á þessu? Já, réttast væri raunin að taka hans sögu og greina á hvað tímapunkti til dæmis verður hann svona, hvaðan kemur hann, hvað umhverju var hann í þegar hann ólst upp og svo þessi tilvik sem að koma upp hérna bæði opinberlega og ekki opinberlega að greina raunni, fá fólk til þess að koma og segja sína sögu og greina raunni þær frásagnir og læra eitthvað af þessu. Það sem að læra það hvernig svona menn haga sér, hvernig tælingi fyrir fram og rauninni, hérna, rauninni kannski koma þessu í einhvern farveg sem við getum nýtt í framtíðinni. Mér verður líka mjög mikið hugsa til barna sem að hafa lent í þessu, hvernig þau upplifa þessa umræði sem er í gangi núna. Já. Ég hugsa hérna að ég man alveg á þeim tíma sem ég er að gangi gegnum þetta og er að díla við þetta inn í sjálfum mér. Ég hefði verið rosalega hrættur við einhverja svona ofsalega athygli og fjölmiðla kastljós og það hefði jafnvel stoppað mig að koma fram með eitthvað. Því ég, ef ég hefði komið fram með eitthvað þá hefði ég vilja gera það í mikilli ró og næði og þau krakkarnir verða að átta sig á því að þó að þau komið fram með þessar upplýsingar sem er náttúrulega nauðsynlegt til að stoppa þessa gerendur að það er ekki þar með sagt að þau lendi inn í hérna fjölmiðla kastljósinu. Það þarf að venda þau, það þarf að halda utan þau. Það þarf að hvetja einmitt fólk til þess að tala við réttu aðalina, hvort sem það er drekastóð lögregluna. Af því að það er alltaf þannig að það er fyrsti trúnar og það er bara okkar val að koma fram með þetta. Er það erfið ákvörðun fyrir þig að fara að ræða þetta opinskátt? Nei, ég líti á þetta sem forvörn. Að því ég er rauninni búin að fara í nauðvörn þannig að nú tekur forvörnum við sko, hjá mér en ég get alveg skilið þessi nýrri mál og jafnvel ný gerð mál eða mál sem ný komin upp að fólk sé í losti eða sjokki eða að liggi illa á að geta ekki talað þetta og ekki svona óbjörlega allavega. En ég hef á tilfinninguna að því meiri umræða og því meiri upplýsingar sem við fáum svona menni eða svona fólk, þetta er náttúrulega líka konu, að þá getur við lært af þessu. Maður tekur eftir því að það er svolítið reiði eðlilega sem að kemur upp eins og þú ert að lýsa, ofsalega tilfinningarík viðbrögð í allar áttir við þessu.
margir breyðast þannig við að þeir vilja bara ég helst berja manninn og það hefur verið ráðist á hann og annað í þeim dúr. Hvað er eðlilegt að gera við þessa gerendur? Af því að svo eru menn að vandræðast með þá þegar þeir koma aftur út í samfélagið að loknum dómi. Já, ég hann það náttúrulega bara vera undir eftirliti, hvort sem það er á einhvers konar réttageðdeild eða einhver slíku apparati. En hann þarf allavega að setja eftirlit á mann sem er komin svona langt og mann sem sýnir svona mikinn brotavilja. Ja, mjög spennandi leið, ég var að lesa leið sem er farin í bæði Kanada og Bretlandi þar sem að eru samtök sem að sjá þetta eftirlit og fylgjast algjörlega með þeim hérna og ekki bara sko að fylgjast með þeim með því að sitja fyrir þeim heldur að fylgja þeim eftir inn í vinnustað og að því þeir við í samfélagið, við erum ekki að fara að hérna, gelda þá eða aflífa þá eða við þurfum að gera þetta einhvern veginn, við þurfum að taka við þeim líka aftur inn í samfélagið, þegar það hefur líka sýnt sig eins og hún sagði í gærkvöldi ef að þeir einangrast algjörlega þá er hættan miklu meira á þeir endurtaki verknaði. Þannig að við þurfum einhvern veginn sem samfélag að vinna á því að hjálpa þeim líka, því að ég get ekki horta á þessa menn sem bara skrýmsli eða einhverja með illan ásetning. Það virðist vera að þeir geri sér bara ekki grein fyrir í sjúkleika sínum afleiðingum þess. Mm. Og við þurfum bara að takast á við það. Ertu sammála þessu? Já, ég nokkuð sammála þessu vegna þess að líka að eins og hann talaði með Gunnar að detta í þessa reiði og þennan ofsa, það er bara eins og að sleppa í að moka flórinn í sko langan tíma. Það endaði að við vitum ekkit sko hver er hvað og hvað leynist hvar. Og hérna, við þurfum að hreinsa okkur út bæði sálarlega og líka í þessum almenn umræði og með því að gera það að þá kannski náum við að sjá einhver frávik í lífi þessa fólks. Reiðin er mjög skiljanleg og því líka ég hugsa eins og aðstandendur og vinir sem að einhvern veginn viti ekki hvert er að beina þessari sorg og reiði en ég bara einhvern veginn ég bara vona innilega að hún muni ekki stjórna hérna. Ja, menn komast ekki áfram þannig, en þú það er svona kannski svolítið ólíkur bakgrunnur ykkar varðandi Karl Vignir ef svo má orðið komast. Þú ert kannski frekar settur í ákveðnar aðstæðar þar sem hann er á meðan þú ert lendir í honum þar sem þú ert að vinna. Já. Hvernig á að afgreiða þessi mál út frá þolendunum vegna þess að þeirra bakgrunnur er svo misjafn? Í sumum tilfellum hefur verið farið í það að stofna nefndir sem hafa farið í gegnum þetta greint eins og þú sagðir áðan og einhverjum tilfellum greint bætur á að gera eitthvað svoleiðis þegar að svona umfangsmikið mál kemur upp í svona garðlitin? Ég veit ekki. Þetta er náttúrulega spurningum sko að þetta snýst raun forvörn og það er einmitt, það er ákveðin áhætta, það er mismikil áhætta milli sko barna, það getur verið börn sem koma frá brotnum heimilum, það getur verið börn sem eru fötluð, það getur verið börn sem eiga eitthvað erfitt og eru kannski að leita að einhverju hlýju og það er rauninni þar sem að sko við þurfum að vera opin og vakandi fyrir því hvað er að gerast í sko í kringu svona menn en hérna ég held að hérna já ég held sko við þurfum að læra reyna á hvað stendur á baku svona brot greina þetta mér langar aðeins að því að ég hérna eru tvö orð sem að hafa verið svolítið mikið umræðinni síðan á mánudagskvöldi sem að stinga mig alltaf aðeins í þessu samhengi þá er ég að hugsa sko í sambandi við þolendurnar að þeir eru kallaði fórnalömb eða þeir talaði um sálarmorð. Mér finnst þetta svo erfitt að heyra þetta sérstaklega, ég meina, ef ég bara hugsa þetta út frá sjálfum mér, að þá þetta er svo endanleg orð, eins og að sé í rauninni ekki hægt að gera neitt, að það sé komin einhver endapunktur, að því þannig upplifi ég þetta ekki, þó að sjálfsögðu teki fram að það er fullt af fólki sem hefur lent í mun alvarlegri misnotkun en ég. En að börn sem eru út í samfélaginu og heyra þessa orðanotkun að þau átti sig á því að þetta er ekki endapunktur. Þú getur alveg orðið hamingjusamur aftur, þú getur alveg unnið þig út úr þessu
þessna finnst mér þolandi miklu betra orð en fórnarlamb. Það engin sem fórnaði þér. Það ekki þér ekki og það hérna ja, þetta svolítið endanleg þetta sálarmorð. Það eins og það sé bara að sálin sé bara búin að vera. Það vandasamt að tala þessu. Já, það náttúrulega sálarmorð ef ekkert gert í málunum. Já, það getur alveg farið þangað skil. Já, því að dæmis annað menn hafa náttúrulega ekki endanlega á þeim stað sem þeir ætla að gera eftir svona en ég vil að þolendur fái von í hjarta sko. Það já, er alveg líf eftir þetta það er alveg atriði númer eitt að þolendur fái von og þolendur vita hvert er að leita já, algjörlega, þetta eru hérna svo við tökum þetta saman, þetta er spurningum að greina vandan þetta er spurningum að láta ekki reiðina stýra umræðinni og gæta því hvaða orð eru notað og koma þolendurum til hjálpar Brynja, yfir til þín, takk fyrir að koma. Takk Barnanýðingurinn Gunnar Jakobsson, sem áður hétt Roy Shannon, var í dag handtekinn vegna gruns um kynferðisbrot. Barnaverndarstofu hefur borist fjöldi ábendinga frá árinu 2010 heimsóknir Gunnars á fósturheimili þar sem börn á vegum barnaverndaryfirvalda á Suðurlandi eru vistuð. Gunnar Jakobsson einn þekktasti barnanýðingur landsins ásamt þeim Steingrími Njálssyni og Ágústi Magnússyni. Jóhannes Kár Kristjánsson fjallar nú feril þessara manna og ræðir við þær Guðrúnu Jónsdóttur forstöðukonu Stígamóta og Guðrúnu Ögmundsdóttur tengilið vegna vistheimilanefndar. Roy Svanur Shannon var árið 1997 dæmdur í 4 ára fangelsi vegna kynferðisbrota gegn 6 barnungum stúlkum. Hann var einnig dæmdur fyrir að hafa í tölvusinni mikið magn barnakláms sem hann deildi með öðrum barnanýðingum, auk þess sem hann tók sum kynferðisbrotin upp á myndbandstökuvél. Eftir afplánun dómsins breytti Roy Shannon nafni sínu. Hann heitir í dag Gunnar Jakobsson og var síðast í fréttum á dögunum vegna heimsókna hans á fósturheimili á Suðurlandi, þar sem börn á vegum barnavenda yfirvalda dvelja. Í fréttum RÚV kom fram að íbúar á staðnum sem hafa haft áhyggjur af Gunnari í grennd við fósturheimilið hafi vakið athygli barnaverndarnefndar á málinu. Barnaverndarstofa fór þess að leita að barnavernda yfirvöld á svæðinu bönnuðu fósturforeldrunum að hleypa Gunnari inn á heimilið. Fyrsta ábendingin kom til barnaverndarstofu árið 2010 og fjöldi ábendinga eftir það. Bragi Guðbrandsson, forstjóri Barnaverndarstofu, segir að brugðist hafi verið við í hvert skipti sem ábendingar hafi borist Gunnar á heimilinu. Kastljós hefur rætt við fólk á svæðinu sem fullyrðir að Gunnar hafi ítrekað sést á heimilinu eftir það, meðal annars í dag. Nú síðdegis var Gunnar svo handtekinn grunaður kynferðisbrot. Ólafur Helgi Kjartansson, sýslumaður á Selfossi, vildi ekkert tjá sig málið þegar eftir því var leitað. Umræðan það hvar dæmdir kynferðisbrotamenn megi vera og búa eftir að þeir hafa afplánað dómsinn er ekki ný af nálinni. Steingrímur Njálsson hefur hlotið 10 refsidóma fyrir ýmis afbrot og þar á meðal fyrir kynferðisbrot gegn 13 drengjum. Brotaferill Steingríms spannar áratugi en hann var fyrst dæmdur fyrir misnotkun á barni á 7. áratugnum og hlaut fjölmarga dóma eftir það. Í kringum 1990 var hann sendur til Svíþjóðar til meðferðar við barnagirnd. Það var síðast árið 1995 sem hann hlaut dóm vegna kynferðisbrots. Ágúst Magnússon var árið 2004 dæmdur í 5 ára fangelsi fyrir gróf kynferðisbrot gegn 6 drengjum. Í sálfræðimati Ágúst sem lagt var fyrir dóm í máli hans kemur fram að Ágúst sé haldinn ólæknandi barnagirnd. Árið 2007, þegar Ágúst var enn að afplána dóminn á vernd, kom hann í íbúð til að hitta 13 ára stúlku sem var tálbeita fréttaskýringa þáttarins Kompás. Hann var handtekinn og fluttur af vernd á Litlahraun. Ágúst sagði á þeim tíma að fórnarlömbin væru fleiri. Það kannski engin rosafjöldi, en það samt alveg eitthvað. Hvað eru þið mörg? Ég held að þessi kannski kringum 5, 6, 7, 8 einstakar viðbóð sem þarna voru við, þetta sem hafði verið eða kerti, sko. Verið velkomnar í Kastljós. Takk. Þessi nýjasta handtaka á dæmdum barnanýðingi, er hún ekki lýsandi fyrir úrræðaleysi sem að ríkir í kerfinu? Það er margbúið að tilkynna manninn, það er margbúið að tilkynna til barnaverndarstofu og hann er handtekinn í dag vegna grunsum kynferðisbrot, Guðrún. Jú, þetta er aldeilis lýsandi dæmi það. Það kemur líka fram að Steingrímur Njálsson hafi farið í meðferð
en eftir það hafa hann verið dæmdur sem, sem er svona enn frekar ítrekun á hvað við höfum verið úrræðalaus. Ég skil ekki alveg feimni eða varfærni fólks við það að taka þessa menn úr umferð. Ég er ekki að tala að læsa þá inni og henda einhverjum líklum. Ég er ekki að tala að hefndarþorsta eða refsigleði. Ég held að sé ekki síður þeim til góðs en öllum þeim börnum sem þeir gætu annars meitt og vegna alls þess skaða sem þeir annars gætu valdið. Við hikum ekki við að svifta fólk sjálfræði eða sjálfu sér hættulegt eða öðrum. Mér finnst bara sjálfsagt að það sé gert á mannúlegan hátt og síðan farið fram endurmat á stöðu þessara manna. Það er eitt af því einfalda sem við ættum að gera og þessir menn eru akkurat dæmi þá fáu sem að þyrtu þannig meðhöndlun. Ég get nú ekki alveg kannski tekið undir það svona og ég vil bara minna á viðtalið sem var hér við sálfræðinginni mitt út af gerendunum. Okkur hefur alltaf vantað dálítið með þeirra prógram hér fyrir gerendur og það við, ég held að við ekki að nýta okkur auðveldastu lausnir þar en við verðum að fara að koma upp úr þeim. Það er algjörlega á hreinu og það er mjög áhugavert að heyra í rauninni frásagnar því hvernig Karl Vignir nálga sín fórnarlömb til dæmis. Sem þeir gera flestir, þetta er að nákvæmlega sama lýsing og er hjá af Séra Georg í Landakoti sem að þau mál eru núna í pípunum. Þannig að greinlega gerendur á gamla skólan, nú erum við að tala menn sem eru allir að svipuður ekki, þeir greinlega nota allir sömu aðferðna. Það er þetta sko með appelsinni og sjónvarpið og poppið og nammið sem ekki var mikið af á þessum árum. Þannig það er líka mikilvægt að skoða þetta í samhengi við tíðrandar. En er það ekki lýsandi? Nú er Ágúst Magnússon, ef við tökum hann sérstaklega fyrir, nú er hann í fangelsi, fer á vernd og er áplanað að klára sína áplanu þar. Hann fær meðferð inn í fangelsinu og hann fer síðan og ætlar að hitta þessa 13 ára stúlku. Þarf ekki að fylgjast með þessum mönnum? Sko, það hefur einmitt verið farið fram það að við í fagráðinu höfum sett minnisblað það að við verðum að fara að hafa eftirlitskerfi með dæmdum pedofílum. Það er bara þannig, við erum auðvitað komið þangað og áttu kannski að fara þangað fyrir einhverjum tíma en við erum náttúrulega fólk hefur líka vilja vanda sig. En það eftirlitskerfi hefur verið nýtt mjög vel eins og Guðrún þekki líka bæði í Bretlandi og í Skandinavíu og ég held að það sé eitt af hugmyndunum sem þarf að setja fram. Guðrún, hvaða lausn er það? Mér langar að koma aðeins inn á þetta með meðferðin á þessum mönnum. Þannig erum við búin að tveir af þessum stórtækustu kynferðisbrotamönnum hafa fengið meðferð sem ekki virkaði. Mér finnst algjörlega sjálfgefið að við bjóðum upp á meðferð fyrir þá kynferðisbrotamenn sem kynnu að þiggja hana og nýta sér hana þó að enginn vera sé 100% örugg. En það verður aldrei annað en dropi í hafið vegna þess að fæstir þeirra eru kærðir og þeir eru teljandi á fingrum nokkura handa sem eru dæmdir og það er ekkit gefið við það að þeir þiggi meðferð. Þannig að ég held að það sé mikil of áhersla lögð á það sem einhvers konar bjargráð þó það þurfa að vera til. Það sem við þurfum að gera er, við þurfum að breyta hugsunhætti og við getum gert það, það eru mörg dæmi að þessi þjóð það verið alinn upp í umhverfismálum, í mengunamálum og svo framvegis. Við getum gert það og það fer fram góð vinna til dæmi sem við innríkisráðuneytisins í forferðum og á vegum annara líka. Mér finnst að svona áföll eigi alltaf að verða til þess að læra þeim og brýna okkur. Hvað getum við gert? Þetta var gríðalegt áfall. Þetta er einhver það ljótast á versta sem ég hef tekið þátt í á mínum vinnuferli og ég verð að horfa fram á við til þess að halda í orkuna mína og ég sé margt fyrir mér sem er einfalt að gera fyrir utan það sem ég var búin að nefna hérna áður. Það er talað það í skólum að þar eigi að vera til viðbragðs áætlanir. Það eru til fagráð fyrir trúfélög. Ef við horfum til dæmis til Hótel Sögu, það er öskrandi þögn frá þeim bæ núna. Þeir ætla að reyna að þegja sig gegnum þennan storm. Við eigum að gera þær kröfur til félagasamtaka, til fyrirtækja og til stofnana og þá sérstaklega þeirra sem að annast börn og fólk sem ekki getur hugsað sig sjálf og það er ekki nóg að það sé klárt hvernig bregðust við, hverjir koma að því og svo framvegis. Það verður líka að vera þekkt af þeim börnum og því fólki sem er á staðnum, annars er ekkert gagn af því. Já, telur þú að það þeir að breyta lögum svo að þurfi sé hægt að fylgjast með þessum mönnum og meðal annars þurfum að gera það sjálfræðisvifta menn kannski?
Sko, það er nú að þjóðir hafa nú ekki fara út í það, því að sko, sko maður ekki gleyma því að hér út í samfélagi eru 1000 pedofílar. Við erum hérna með nokkra sem við vitum um, en þeir eru hér út um allt. Og ég í mínu starfi hef búin að taka 800 viðtölun á 200 árum. 500 af þeim, 500, eru kynferðsbrot, gömul. Og 95% af þeim eru karlmenn. Sjáði, sko, málið það, sjáði þið bara tölurnar sem við erum að segja hérna. Þannig að, 500 manns, sjáði. 500 karlmenn, sjáði. Já, alltaf því, já. Og, sko, og það sem að auðvitað kerfin verða að vera tilbúið með, sko, bæði er það allt gömlu máli sem þarf að taka upp og vinna með þau. Síðan er það forvarn til framtíðar og hvernig við gerum núna. Við þurfum að breyta okkur lögum sem fyrirbyggja. Við þurfum að hafa eftirlit með pedofilnum sem við náum í. Og við þurfum að hafa stuðningsúræði fyrir þolendur. Það er ekki spurning. Ég er auðvitað með það á mínum snærum, en það þarf að auðvitað verða myndlagt. 500 kallmenn segir, er eitthvað ný mál þetta? Nei, þetta er allt mál sem að tengjast í rauninni gömlu vistheimilunum. Og bara eru gömul mál sem segir líka það. Og þessi mál eru frá svipuðum tíma. Að ég held að það hafi verið miklu meira viðtekið að börn voru misnotu kynferðslega heldur við nokkuð tíma þorum að skoða. En hvað með þessi mál? Hafa þau verið tilkynnt til lögreglu? Hafa karlmenn leitað til lögreglu? Margir hafa gert það. Eða leitað til Stígamóta eða Drekaslóðar? Margir hafa gert það. En alveg og gríðarlega margir nýtt sér þau úrræði og þeir sem eru komnir lengst, þeir kannski kæra. En karlmenn kæra síður. Það er bara mín reynsla af þeim hóp sem ég sit með dagstæðlega. Mér langar aðeins að bæta við, ég veit ekki hvort ég talaði nógu skýrt eða hvort að þau gripuð ekki þar sem ég var að meina. Sko, ef að við ætliðum að loka af alla kynferðsbrotamanna á Íslandi, þá þyrftum við að byggja við Kópavog og Akureyri. Ég er ekki að tala um það. Ég er að tala um síbrotamenn með langan brotaferil. Eins og var meira erfið. Við fáa menn. Við skulum bara tala sama tungumál. Við erum alveg að tala sama tungumál. Þannig að það er það sem skiptir máli. Og að finna, gera breytingar á lögunum bæði með merkingu á þeim til þess að þannig getur fylgst með þeim eftir að það fengið dóm og líka hvetja fólk til þess að kæra þannig að þessi menn komast að skrá. Guðrún er að lýsa hérna fjölmörgum viðtölunum sem hefur verið að taka við karlmenn. Hvernig er það hjá Stígamótum? Það fer eftir því um hvað við erum að tala. Um 10-11% af þeim sem koma til okkar eru kallar. En samsetningin og hópnum okkar hefur brist til mikið undanvörnum árum eftir að vændi og mansal varð stærri þáttur en áður. Það er 20% af þeim sem koma vegna sifjaspella sem eru kallar og það er nokkuð svipað þeirri þumalputta reglu sem talaður þegar við tölum tíðni kynferðsbrota gegn börnum, stelpur og strákar að það sé 20%. Þannig að ég held að við séum að ná þeim mun betur en margir halda og í fyrra til dæmis komu til okkar 6 kallar vegna nauðgana, fullorðni kallar, það er að vegin hópnauðgun. En kallar eða konur, það er sko, við skulum ekki eða púður í það. Kynferðisbrot eru alltaf bara mjög alvarleg. Það er alltaf tíð verið þetta tabú með kallmennina. Þess vegna kæra þeir síður og þeir leita sér síður hjálpar. Það hefur komið fram í fréttum að það hefur verið mikið haft samband við ykkur eftir þessu umfjöllun. Hvernig, eru kallmennin þeir að leita til lögreglu? Ég hef ekki yfirsýn yfir hverjir af þeim sem tala við okkur fara svo til lögreglu. Það var bæði hringt til okkar karl, hann hefur greinlega virðist hafa misnotað miklu fleiri drengi heldur en stúlkur eins og þeir gera þessir margir. En það var líka hringt til okkar konur sem hann hefur nauðgað og við höfum dæmi um varanlegan skaða sem kona ber eftir nauðgun þessa manns. Nú er, það kom fram hérna í viðtali við Ágúst Magnússon sem var tekið á sínum tíma að hann var að viðurkenna fleiri fórnarlömb, 6, 7, 8 í viðbót við þessa 6 sem hann dæmdi fyrir. Nú hefur, Karl Vignir sagt það á þessum upptökum að hann hafi, fórnarlömbir sé alltaf 40-50. Ég held þessu miklu fleiri, en það er ekki endilega kannski aðalatrið. Og við sjáum það bara á því að, við sjáum bara það sem er að fá dóma, það sem eru kannski um 60 að vera að grípa það núna. Sko, við sem erum að vinna með þessi mál, við vitum svo sannarlega að það er langur slóðið þú ekki sett að gerja. Heldur þú að þessi fleiri fórnarlömb? Þessa manns, ég efast ekki um það. Hann er ekkit að játa á sig meir en hann þarf, að sjálfsögðu ekki. En við höfum líka fengið nokkur nýleg dæmi um
hérna brot þessa mann bara í dag. Þannig að auðvitað segist hann vera hættur. En hérna... Það er ekki þá það tristandi. En aðalatriði núna að það er ekki hann. Heldur þurfum við að bæði að ná fleirum því sem eru þarna úti og að venda börnum okkur dag, fyrir daginn í dag, en við þurfum líka að það ekki gera upp þessu gömlega. Það var Hilmar fórnarlamb Karls Vignis sagði að það væri nauðsynlegt, hann teldi það nauðsynlegt að já, þetta, það er þið farið ofan í þetta mál, þetta er skoðað alveg frá upphafi til enda. Þarf að rannsaka þetta, fá eitthvað stað fyrir fólk til þess að leita til þess að koma upplýsingum á framfæri og kortleggja ferðir mannsins. Ég held að það verði nú gert núna þegar lögreglan er komið með hann í fangið og ef að fólk er duglegt að hafa samband, ef að þessi tabú, ef að potlöki er ekki ómikið á og það eru fullt af samtökum aðeins sem að fólk treystir, sko ég býð bara fólk að koma fram. Guðrún, þarf að rannsaka það? Já, mér finnst alveg sjálfsagt að gera það. En það sem er einstakt við þetta mál er þessar stórkostlegu konur sem að ekki létu þakka niður sér, heldur unnu þá unnu, vinnu sem að stofnanir og samtök áttu að vinna. Þannig að það liggur fyrir játning mannsins og það er ekkert alvont í þessum heimi, heldur ekki þessi hryllingur. Það hefur gefið svo mörgu fólki von ef það bara fengi viðurkenningu á því sem það hefur orðið fyrir. Og að mögulega nú batni þannig hlustunarskilirinn að það verði hægt að koma fram. Þannig að ég held að það hafi margt gott komið út úr þessu. Við erum að stoppa hérna. Þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Takk. Bæði velferðar og innanríkisráðherra eru sammála að saga Karls Vignis Þorsteinssonar sýni fram á galla í kerfinu. Þó margt hafi verið gert á síðustu árum til að taka á slíkum málum og koma í veg fyrir þau, sé nauðsynlegt að fara vel yfir löggjöf og reglur hjá hinu opinbera. Velferðarráðherra segir velkoma til greina að skipa sérstakar rannsóknarnefnd sem falið verður að kanna hversu mörgum Karl Vignir braut gegn og hvað brást á þeim 50 árum sem hann gekk laus. Helgi Seljan ræddi við þá Guðbjart Hannesson og Ögmund Jónasson í dag. Hann spurði Ögmund fyrst út í gagnrýni á svo nefnda Kumbaravogsskýrslu í ljósi nýrra upplýsinga um kynferðisbrot á heimilinu. Ég ber fulla virðingu og hef skilning á reiði þeirra sem að hafa orðið fyrir ofbeldi og hefði viljað fá ítarlegri úttekt á málum sem að þessu tengjast. En ég segi, við þurfum að skoða þessa rannsóknarvinnu í stærra samhengi. Hún er ekki saksókn í sjálfu sér, hún er ekki sett fram til að finna gerendur, heldur til að varpa ljósi á hlutskipti þeirra almennt sem að þarna voru inni. Í kjölfarið er síðan settur á laggirnar starf, tengiliðs, fórnarlamba og stjórnvalda. Og það er Guðrún Ögmundsdóttir sem að gegnir því starfi hér í okkar ráðuneyti. Hún er búin að taka viðtöl við 800 einstaklinga. Þar á meðal er á milli 500 og 600 einstaklingar sem að tengjast kynferðisofbeldi eða hugsanlegu kynferðisofbeldi. Og það er í þessu ljósi, þessu stærra samhengi sem við verðum að skoða skýrsluna. Er það ekki nokkuð ljóst að í þessu máli sérstaklega liggi nokkuð ljóst fyrir að fjölmargar stofnanir, trúfélög, einkafyrirtæki líka, hafi einfaldlega brugðist þeirri frumskyldu sinni að tilkynna um svona brot og þar að leiðandi stöðva þau? Sko, ég held að þetta sé í rauninni miklu stærra og alvarlegra en þetta vegna þess að samfélagið allt hefur brugðist, allt. Fyrir, ég veit ekki hvað þú þarft að fara langt ár, mörg ár aftur í tíman, ekkert mjög mörg ár, til þess að komast að raunum að engin umræða um mála þessu tagi fór fram í þjóðfélaginu. Almennt, þetta var algjörlega þaggað niður eða samfélagið neitað að horfast í augu við þennan möguleika. Þannig að þetta er að gerast núna á okkar dögum, núna á síðustu misserum og árum, að samfélagið er að opna augu sín. Og það er þess vegna sem að ráðist er í rannsóknarvinnu á vegum opinbera aðila. Það er þess vegna sem við erum að setja upp fagráðin. Það er þess vegna sem við erum að ræða hvernig við getum eflt lögregluna í hennar starfi. Hvað finnst þér sem kirkjumálaráðherra um það
að þjóðkirkjan hafi veitt þessum manni viðurkenningu árið 2011 þegar að fyrir lága hann hafi játað á sig kynferðisbrot og hann hafi fengið dóm fyrir kynferðisbrot. Ég ætla ekki að fara út í svona vangaveltur um slíka hluti aðra en þá að ég held að öllum sem að komu að ákvörðun af þessu tagi, hvort sem var innan þjóðkirkjunnar eða stofnana, hljóti að finnast það mjög miður og vera mjög ámælisvert að sjálfsögðu. Enda er það svo að ég hef ekki betur en að í viðbrögðum sem þið eru að fá í þættunum að þá rigni yfir ykkur yfirlýsingum af því tagi, það hef ég heyrt gerast. Það blossar þetta alltaf upp í kringum svona umræðu, Já, aukin krafa einhvers konar eftirlit með dæmdum kynferðisbrotamönnum og þá sérstaklega barnaníðingum. Þarna liggur fyrir að þessi maður hlaut dóm fyrir kynferðisbrot miðjan 10. áratuginn. Það hefði þó engin áhrif á það að hann héldi áfram að starfa með öldruðum í einhvers konar heimaþjónustu hjá borginni. Og hann virðist hafa verið þá á einhvers konar ákæru skilorðið eins og það er orðað sem hann virðist ekki hafa haft neina áhrif á þann dóm. Hvað finnst þér þetta? Því þetta er auðvitað ekkert eitthvað sem að gerist í svarkvítu, þetta er tiltölulega nýlegt. Þetta var rætt nokkuð í sumar og nú hefur það verið fest í lög að eða við settum fram frumvarp þess efnis að það er hægt að dæma menn til framhalds eftirlits þótt fangelsis dómi sé lokið, það sé búið að fullnusta refsinguna þessu leiti. Þetta þarf hins vegar að gera fyrir dómi. En það er ýmislegt í lögum, meðal annars þetta, heimildir til að sinna slíku eftirliti sem að hefur eða er ekki sinnt nema kerfið sé vakandi um vandan, vakandi gagnvart vandanum. Þannig að þú heldur að það sé, lögin sé alveg nógu skýr gagnvart þessu, til dæmis að þetta sýni ekki fram á það sé eitthvað óeðlilegt í kerfi sem virkar þannig að maður labbi niður í hádegi, niður í héraðsdóm og fái dóm fyrir kynferðisbrot en fari svo að sinna störfum sínum með öldruðum, sjúkum fyrir opinbert apparat eftir hádegi. Það er eitthvað mikið að þegar slíkt gerist og það hefur verið mjög mikið að í okkar samfélagi á þessu sviði. En ég bind vonir við það að þetta sé að breytast og að umræðan að hún komi til með að breyta stöðumála en við eigum mikið verk óunnið þegar að kemur að ferlónum, hvernig við höldum síðan málum áfram og hvernig við komum til móts við það fólk sem að hefur orðið fyrir ofbeldi af þessu tagi. Þar er ýmislegt óunnið sem við þurfum að taka á. Og þetta gengur svo fram að menn, þetta skuli hafa geta viðgengist og þetta veldur bara sorg og depurð að þetta skuli viðgangast í okkar litla samfélagi. Þannig að það er alveg augljóst að þarna hafa verið mikla brotalamir og alveg fram á þennan dag. Þannig að jafnvel þau úrræði sem við höfum verið að grípa til þess að hindra að þetta geti gerst, þau eru greinilega ekki að duga. Ég hef náttúrulega bara séð hlut af þessar umræðu og hef séð nóg til þess að sjá að kerfið hefur ekki virkað og upplýsingar hafa ekki borist rétta leið og það er einmitt hlut af því sem mér finnst að við eigum að gera núna á næstu dögum. Það er að fara yfir þetta ferli, hvernig eru viðbrögðin og draga lærdóm af þessar umræðu því umræðin er holl, hún er mikilvæg. Margir af þeim þolendur sem við höfum talað við hafa svona eftir að það kom í ljós hversu umfangsmikið og stórt þetta er vaki máls á því hvort það væri jafnvel ástæða til þess að skipa hreinlega bara sérstaka rannsóknarnefnd um feril þessa manns og til þess að fá fram þessa sögu í því skyni að sjá hvað brást og hvenær, hvernig huglast er það? Mér finnst alveg koma til greina. Það er verið jákvætt að menn hafa einmitt verið að taka upp syndir í fortíðinni sem allt í hennu núna teygja sig alveg fram í nútímann sem að menn hafa reyna að kalla einmitt eftir því hvað gerðist, hvernig mátti þetta eiga sér stað, hvernig gat þetta gerst á sínu tíma og meira sé að farði yfir það reyna að borga bætur fyrir þann skaða sem þarna hafði orðið, einkum á þeim stofnunum sem ríkið bar ábyrð á þeim tíma og félags yfirvöld.
og við höfum að halda þess áfram. Ég minna, það er engin ástæða til þess að reyna að fela eitt eða neitt. Þetta er akkurat umræði sem þarf að eiga sér stað og við þurfum að finna betri lausnir heldur en hafa verið hingað til. Þó eins og ég segi, margt hafi verið gert og margt sé í gangi. Biskup Íslands segir Sigurð Jónsson sóknarprest í Áskirkju hafa brotið reglur kirkjunar þegar hann tilnefndi Karl Vigni Þorsteinsson til að þiggja viðurkenningu frá þjóðkirkjunni sem forveri hennar skrifað undir. Karl Vigni Þorsteinsson játaði brot gegn vistmanni á Sólheimum fyrir yfirmönnum sínum árið 1988. Þetta kemur fram í yfirlýsingu frá Sólheimum í dag. Helgi Seljan rýnir nú í viðbrögð hinna ýmsu stofnana samfélagsins sem komu við sögu í máli Karls Vignis. Nær allar þær stofnanir og trúfélög sem fjallað var í tengslum við brot Karls Vignis Þorsteinssonar í Kastljósi á mánudag hafa sendt frá sér yfirlýsingar vegna þess sem þar kom fram. Mörg af brotum Karls Vignis voru framin í kristilegu starfi aðventista, ýmist í tengslum við safnaðarstarfi eða í sumarbúðum safnaðarins. Þar komst raunar upp brotan sem hann játaði án þess að kært væri. Aðventista kirkjan sendi frá sér yfirlýsingu á þriðjudaginn. Það segir stjórn kirkjunar augljóst að kirkjan og samfélagið hafi brugðist fórnarlömbum Karls og byggðist innilegrar fyrirgefningar. Sú ákvörðun pressins í Áskirkju að tilnefna Karl Vigni til að hljóta sérstaka viðurkenningu þjóðkirkjunar árið 2011 fyrir sjálfbúðaliðastarf hefur sætt gagnrýni. Sigurður vissi þá af kynferðisbrotum Karls Vignis og hafði raunar látið hann hætta sjálfbúðaliðastörfum af þeim sökum árið 2007. Í fréttatilkynningu sem Áskirkja sendi frá sér á þriðjudag segir að ákvörðun kirkjunar um að heiðra Karl árið 2011 hafi í ljósi umfjöllunar nú verið röng. Kastljós óskaði í gær eftir viðtali við Agnesi Sigurðardóttur biskup Íslands vegna málsins en forveri hennar, Karl Sigurbjörnsson, ritaði undir viðurkenningaskjalið sem Karl Vignir fekk afhent árið 2011. Agnes samþykkti að mæta en dró það svo til baka í dag og kvaðst ekki vilja viðtal vegna málsins að svo stöddu. Í yfirlýsingu frá henni í dag kemur hins vegar fram að sóknarprestur Áskirkju hafi ekki virt starfs- og siðareglur kirkjunar í umrætt sinn. Hún muni funda með prestinum og sóknarnefnd Áskirkju á næstunni. Hugur og hjarta biskups sé hjá þolendum í málinu. Karl Vignir starfaði rúman áratugum síðustu aldamót við heimaþjónustu aldraðra og sjúkra hjá Reykjavíkuborg. Í gegnum þau storf hóf hann afskipti af félagsstarfi í blindrafélaginu. Ekkert hefur þó enn komið fram sem bendi til þess að Karl hafi brotið af sér í störfum sínum hjá Reykjavíkuborg nýja í félagsstörfum með blindrafélaginu. Bæði Reykjavíkuborg og blindrafélagið hafa kallað eftir því að allir þeir sem kunna að hafa orðið fyrir brotum af hálfu Karls Vignis í störfum hans þar geri vart við sig. Blindrafélagið hyggst gera könnun á því meðal félagsmanna sinna en Reykjavíkuborg hefur óskað eftir því að fólk komi til borgarinnar ábendingum slíkt. Karl Vignir var einn af stofnendum líknarfélagsins Bergmáls ásamt fólki úr aðventistasöfnuðunum sem flest hafi þekkt hann síðan í æsku. Kolbrún Karlsdóttir, formaður félagsins, fullyrðir að hún hafi aldrei vitað neitt misjaft fortíð Karls Vignis meðan aðrir viðmælendur Kastljós segja að henni hafi verið tilkynnt þau mörgum árum áður en hann var látinn hætta þar. Í yfirlýsingu Bergmáls biður stjórn félagsins þolendur Karls Vignis afsökunar á því að hafa treyst honum. Forsvarsmenn Sólheima vissu sem kunnugt er af því að Karl Vignir hefði brotið af sér gegn fötluðum vistmanni þar árið 1988 en sá ekki ástæðu til að tilkynna lögreglu málið. Karl Vignir segir sjálfur að fórnarlamb hans hafi verið fleiri á Sólheimum auk þess sem Kastljós hefur vísbendingar enn önnur. Í yfirlýsingu forsvarsmanna Sólheima í dag segir að þegar upphafi komist brot Karls á Sólheimum hafi verið gengið á hann og hann játað brotin. Aðstandendur vistmannsins hafi ekki vilja kæra og forstöðumenn hafið ákveðið að gera það ekki heldur. Frekari skýringar á þeirri ákvörðun er ekki að finna í yfirlýsingunni í dag. Þar er jafnframt sagt að Karl Vignir hafi komið aftur á Sólheima nokkrum árum seinna á vegum Bergmáls. Honum hafi þó verið vísað þaðan þegar menn gerðu sér grein fyrir því að hann væri á staðnum. Framkvæmdastjóri Sólheima gaf ekki kost á viðtali vegna málsins að svo stöddu í samtali við Kastljós í dag. Já, þannig var Helgi Seljan með samantekt á þeim viðbrögðum sem að komið hafa í framhald af umfjöllun okkar mál Karls Vignis. Þetta eru viðbrögð frá stofnunum, félaga, samtökum og hinum og þessum. Og núna ætlum við að heyra í henni Telmu Ásdísardóttur sem er stödd á Akureyri. Hún er hjá Drekaslóð og starfar mikið í þessum málflokki og þekkir vel til. Telma, velkomin í Kastljós. Takk. Hvernig slær það þig að fylgjast með þessu
Og þá vegna þess hversu langur brotaferillin er og hversu mörg fórnarlömbin eru. Þetta er náttúrulega mjög sláandi mál allt saman. Ég fagna því fyrir það fyrst að það sé búið að stöðva þennan mann, þó fyrr hefði verið. Mér finnst náttúrulega mjög sláandi hvað brotinans koma oft upp á yfirborðið, en hann getur haldið óáreittur áfram að brjóta börnum. Og mér finnst meðvirknin eða svona þetta aðgerða leysi svona margra, mér finnst það mjög sláandi og ég vona bara heitt og innilega að við notum svona mál til þess að læra af því. Getur þú svona einhvern veginn lagt mat á það? Hvernig það getur gerst að það eru svona margir sem vita að fá vísbendingar og allt það en það ekkert gerst? Af hverju fólk svona rakt við það að taka á þessu þegar ábendingar skýrar jafnvel og frásagnir brot koma fram? Stort er spurt. Það sorglega er að mál þessa manns er langt frá því að vera einstæmi eða sem sagt það að þetta viðbragðaleysi skuli viðgangast að svona brot skuli geta, að einn maður skuli geta haldið áfram að brjóta af sér aftur og aftur og aftur án þess að brugðist sé við eða nokkuð sé að gert. Það eru auðvitað erfitt að segja í fljótu bragði af hverju fólk bregst ekki við en ég held að lang oftast sé það vegna einhvers konar ótta, fólk er hrætt við að íta við málum, hrætt við að vera fyrst til að benda fingri, hrætt við að rauka báknum. Það er einfallega auðveldara að gera ekkert heldur en að grípa til aðgerða og taka á svona málum. Þannig að því miður að þá eru margir sem að falli þó grefi að gera það. En eins og ég segi að ég vona svona mál verði til þess að íta við fólki og bara umfram allt að bregðast við, ekki gera ekki neitt. Heldur að taka á málunum hvernig sem það er gert stundum auðvitað bara með því að hafa beint samband við yfirvöld þá má líka bara hringja til dæmis í 112 eða í samtöku eins og Drekaslóð eða Stígamót eða blátt áfram neyðarmóttökuna, lögreglu til þess að fá upplýsingar og ráð það hvernig gott væri að bregðast við en svona það eina sem ég vil segja eða sem get sagt bara svona í fljótu bræði er að ekki vera aðgerðalaus. Og þó að það sé ekki nema grunur að einhver eitthvað misjöfnda í þessu stað að bregðast við því að börnun okkar eiga það skilið að við verjum þau eins og við best getum. Já, aldeilis og hérna það síðan leiðir hugann að því sem vorum að greina hér frá fyrri í þættunum að þekktur kynferðisbrotamaður virðist hafa aðgang að fósturheimili sem að síðan aftur er undir umsjó barnaverndar yfirvalda hér á Íslandi kemur þangað ítrekað jafnvel eftir og honum er bannaða. Nú er náttúrulega rétt að taka það fram að það er að sjálfsögðu allir saklausir þar til sekt sannast. En auðvitað fer náttúrulega svona kvíða hnútur inn í fólk og það hríslast einhver ótti fólk þegar fréttist að því í dag að hann er handtekinn með alla þessa forsögu. Fullt af nágrunnum og fólk í grendinni búið að láta vita af sínum áhyggjum. En samt er síðan þessi staða komin upp núna. Er þetta ekki svona kannski bara skólabóka dæmi það aðgerðar leysi einhvern veginn og það úrraðarleysi öllu heldur sem að blasir við öllum í þessum málaflokki þegar kemur að gerendunum? Jú, algjörlega og mér finnst líka, við megum auðvitað ekki gleyma því að þessi mál eru erfið, okkur finnst og ég segi bara sem betur fer, þó finnst okkur öllum erfið þegar svona mál kom upp að því við viljum ekki búið þannig heimi að við séum bara þölvun að taka svona málum, við viljum heldur ekki búið þannig heimi að við ætlum að vantreysta öllum. En það er stór munur á því að vantreysta öllum og að sýna ekki aðgát og að bregðast ekki við. Það er bara eins og svona þegar, ef við höldum okkur til dæmis við Karl Vigni nú eða manni sem var handtekinn í dag, þarna eru öll merkin. Þú veist, það er búið að tilkynna, það er meiri sér að búið að dæma, málin hafa komið upp aftur og aftur og þá megum við ekki bara að láta svo ekkit sé. Og það er hægt að gera ýmislegt eins og stofnanir og samtök og einstaklingar jafnvel en kannski finnst þetta stofnanir og samtök og vinnustæður og svona. Við getum sett okkur vinnureglur til dæmis með það að skima aftur í fortíð fólks. Þannig að til dæmis dæmdir ofbeldismenn eða dæmt ofbeldisfólk fái til dæmis ekki að starfa með börnum eða hafi aðgang að börnum eða þar sem er verið að vinna með fatlaða eða aðra sem er verið með að bjarga sér sjálfir. Mér finnst líka að þegar við vorum að tala áðan
það hvernig þetta fólk ávinnur sér traust til dæmis barna, að það er líka, við sjáum það líka mjög oft gerast að ofbeldisfólk ávinnur sér traust til dæmis foreldra eða yfirmanna eða fullorða fólksins í kringu sig, kemur sér oft í stöður sem að njóta virðingar. Vist, eru sem sagt duglegir í samfélaginu og hérna taka jafnir langan og góðan tími það að kynnast til dæmis foreldrum áður en láta þeir til skara skriða gegn barninu. Þannig að þetta eru líka aðferðir sem að við sjáum oft gerast. Ég vildi óski eftir einhverja auðveld svör og snögga lausnir, en ég á það ekki vegna þess að fólkið er alls konar og málin eru alls konar, en bara eins og segja á hana að vera ekki sofandi, bregðast við, vera óhrættu að stíginni og svo eins og nú eigum við til dæmis eins og blátt áfram eru með upplýsingar, þangað er hægt að leita alltaf upplýsingar til dæmis aðgerða áætlanir að því það getur líka verið með erfitt fyrir einstaklinga að sitja einir með svona upplýsingar. Þannig að ég hvet vinnustaði, skóla, leikskóla og samtök, trúarhópa til þess að setja á fót einhvers konar aðgerðar áætlun inn í sínum ranni, þannig að fólk viti hvað á að gera, hvernig á að bregðast við þegar svona mál kom upp og taka faglega á málunum og líka til að koma í veg fyrir það að einhver einn seti einn uppi með þessa vitnesku og vita ekki hvernig á að bregðast við. Því þá, það er þetta bara býður hættinu heim um það ekki sem bregðast við. Já, og þá langar mig aðeins að spyrja þig næst einmitt út af því hvaða málin eru mörg, hvað þau eru misjöfn og hvað gerendurnir virðast vera misjöfnir og svona þessi barnagirnd misdjúft eða grunnt í þeim. Það er ríkt í umræðinni núna að menn vilja bara loka þá inni og helst henda lyklunum. Þetta er viðhorf sem að heyrist býsna oft. Hvað á að gera? Virka meðferðir? Hvernig er hægt að búa svo hnútana að gerendur, ef þeir komast aftur út í samfélagi sem náttúrulega oftast er að lokinni fangelsisvist, að þeir haldi ekki áfram uppteknum hætti? Sko, ofbeldisfólk er náttúrulega alls konar og ég er alveg með þá hreinu að meðferð virkar fyrir marga. Það er hins vegar alltaf einhver hópur sem að tekur ekki á móti meðferð og þar sem að þetta virkar ekki. Og ég er hlynnt því að það þarf að fara einhvers konar áhættu mat fram hjá sérfræðingum. Þeir sem eru með mjög hátt áhættu mat eftir að þeir koma aftur út í samfélagið, mér finnst hiklust að það eigi að fylgjast með þeim mönnum, fylgjast með því fólki svo að hægt sé að reyna að koma í veg fyrir frekari brot. En mér finnst líka að vantar rosalega mikið úrræði á Íslandi í dag. Okkur vantar mikið úrræði fyrir fólk sem er haldið barnagirnd, eflaust sitja einhverjir heima núna sem eru að upplifa eitthvað skona barnagirnd og eru kannski skelfingulosti fólk, veit ekki hvernig það var að bregðast við. Okkur vantar úrræði fyrir þennan hóp þannig að við getum gripið inn í áður en brotið framir og þannig bjargað framtíðar þolendum. Og það vantar auðvitað líka úrræði fyrir ofbeldisfólk sem eru að koma út í samfélagið aftur. Það er að mörga huga, það er svo augljóst á þessi vikur. Já, takk kærlega fyrir að taka þátt. Það er það og við þurfum virkilega að bæta okkur. Já, takk kærlega fyrir að taka þátt í þessari umræðu með okkur Telma Ásteinsdóttir Norður á Akureyri. Og þá var það bara Brynja Þorgeirsdóttir. Já, það fer að koma lokum hjá okkur en að lokum ætlum að bregða upp mynd af störfum og brotaferli Karls Vignis síðustu 50 árin en sú mynd hefur skýrst nokkuð í vikunni. Við höfum tekið saman örstutt yfirlit og alls ekki tæmandi brotaferil hans. Karl er fæddur 1944 í Vestmannaeyjum. Eftir því sem Kastljós kemst næst er strax 1960 komin upp kvittur kynferðisbrot hans. Hann var í aðventistakirkjunni og hefur viðurkennt mörg brot gegn drengjum í Eyjum á 7. og 8. áratugnum. Á sama tíma var hann tíður gestur og vistheimili barna að Kumbaravogi og viðurkennir að hafa brotið á 7 drengjum þar. Þá starfaði hann í mörg ár í sumarbúðum aðventista í Hlíðardalsskóla. Karl segist sjálfur hafa líklega framið brot gagnvart 3 börnum þar. Eftir gos vann hann á Hótel Sögu í 13 ár, alræmdur fyrir áreitni og brot sín gegn drengjum þar. 76 og 77 starfaði hann í kristilegu skátastarfi fyrir 7 til 12 ára börn með aðventistum í Grindavík, en enginn hefur gert viðvart að brot hafi verið framið þar. 86 og 7 vann hann á heilsuhælinu í Hveragerði og hefur Kastljósi borist í bréfi ein frásögn af broti þar. Árið 1988 starfaði hann stuttlega við umönnun á Sólheimum í Grímsnesi og viðurkennir að hafa framið þar 2 brot gegn heimilismönnum. Játaði eitt fyrir lögreglum og fekk skilorðsbundna ákærufrestun.
Árið eftir, 89, hóf hann störf við heimaþjónustu aldraðra og sjúkra hjá Reykjavíkurborg og vann þar lengst af í fullu starfi til 2002. Ekki er vita til þess að hann hafi gerst brotlegur í starfi. Árið 1994 var hann dæmdur fyrir blygðunarsemisbrot og fékk 3 mánaða skilorðsbundinn dóm. Sama ár var hann einn stofnenda líknarfélagsins Bergmáls. Næstu ár létu 3 fórnarlömb formann félagsins vita af brotum hans sem aðhafðist ekkert. Í 6 ár frá árinu 2000 starfaði hann með blindrafélaginu og satt í ýmsum nefndum þar, en engar grunnsemdir eru brot né í sjálfboðastarfi hans fyrir Áskirkju sem hann sinnti 2003-07. 2007 játaði hann hins vegar 3 kynferðisbrot hjá lögreglu, öll fyrnd. Og loks 2013 var Karl handtekinn og úrskurðaður í gæsluvarðhald vegna nýlegra kynferðisbrota. Þætti kvöldsins er lokið, umfjallanir kastljósum þetta mál farin á Facebook síðu þáttarins og inn á ruv.is og við minnum ennfremur á að hægt er að koma ábendingum til þáttarins í gegnum Facebook síðuna og netfangið kastljós@ruv.is. Verið sæl.